佢幾多歲啊？歲半歲半啊，咁靚嘅。You look beautiful。呢個係男人係女人啊？女仔。女仔，Hi。Hello, you're a girl. You're beautiful. 原來女仔嚟。 You look gorgeous. You're only 6 months old. Yes. Enjoy your bathing. Enjoy. 識唔識講英文啊 ？Do you know English？ 哎呀，你好核突啊！依家。識唔識講英文啊 ？Hello. You got a beautiful eyes. Hello. Did you see this bird? 哇，咁嚟嘅，衝路線幾好。頭先就你依家就要平咯。Sorry。好嘢。Hi。仲喺去曬太陽。係啦，冇錯。好舒服啊，係咪啊？隻雀仔啊！我呢個真係你加咗？你加你10個先。分唔應該3萬蚊。哦，係啊，2萬幾。細隻嗰隻都係一樣咁樣。Hi。都萬幾㗎，佢頭先我見到8000幾萬幾㗎都要。樣咧？樣其實好容易，因為佢哋食瓜子食糧。食鮮食，即係食鮮食即唔係人食嘅生果，人食嘅蔬菜。我淨係食到嘅。係啦，我哋唔俾肉佢㗎。Hello。你叫咩名啊？你佢幾多歲啊？歲半歲半啊，咁靚嘅。You look beautiful。呢個係男人係女人啊？女仔。女仔，Hi。Hello, you're a girl. You're beautiful. 原來女仔嚟。 You look gorgeous. You're only 6 months old. Yes. Enjoy your bathing. Enjoy. 識唔識講英文啊 ？Do you know English？ 哎呀，你好核突啊！依家。識唔識講英文啊 ？Hello。舒服啊！得意啊！公豬唔會啊，公豬會驚。Oh, so cute. You're the most beautiful bird on earth. 睇佢。暫時識講 hello。Hello. Hello. Hi. 佢先得2歲啊！佢有60-70年。You're enjoying your bathing, huh? 衝路線啊！好 Hi. 好 Hi. 開心㗎啦，有得沖涼啊！ Very happy. 揾沖涼啊！ Shower time. You really look gorgeous, darling. 你好靚啊！好靚啊！係咪啊？個個都話你好靚啊！佢不近好靚啊！佢摸得入摸到。佢好乖喎，抽電就嚟抽。Hi guys, this is Hazy Vigo. Welcome to my YouTube 佢狗會 channel. 抽電。佢好為食，可能你有 Hi. You're a little beautiful though. 食晒啦你。好中意人。咁咪好咯，最緊要真係 Open your wings, big, bigger. Good girl. Wider, open your wings wider, darling. 我都係俾佢嘅。 You know English, right?
Open wider your wings. 跟住我去睇。 There you go. 但係頭先我好靚喎，見到我好中意佢啊！頭先我見到隻細嗰啲應該好容易，嗰啲容易好多，當隻雀仔咁樣啫，係嗰啲容易好多，唔使擺籠，要唔使都要擺落。 Whoa, you're enjoying your 自 bath 己喺屋 time. 企周圍飛。訓練佢飛佢，係訓練嘅要，全部鸚鵡，全部鸚鵡 Happy？所有鸚鵡你開心啊？訓練佢有跟你自己手。我證實咗一樣嘢，雀仔係佢哋有 Beautiful eyes. 佢哋有變相豬啊、睇睇好啦。你叫懵豬啊？ Do you want to play with the parrot? 因為咧，我見人上網咧，嗰啲以前嗰啲台詞嗰啲虎皮啊，都飛到，佢唔知飛嘅咩？即係唔係啊？跟人飛啊，係跟人飛啊，即係跟住你嚟飛，唔係亂咁飛嘅，係即係追住你嚟飛嘅。咁其實咧，而家大俾條長啲嘅繩佢知啦。Hello. Hi. 哦，佢先得2歲啊，佢有60-70年。 You're enjoying your bathing, huh? 沖涼先啊！Hi. 我 Hi. 好開心㗎啦，有得沖涼啊！平時 Very happy. 揾沖涼啊！ Shower time. You really look gorgeous, darling. 你好靚啊！好靚啊，係咪啊？個個都話你好靚啊！ Hello. You got a beautiful eyes. Hello.